Bore da iawn i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol. Mae'n hyfryd i weld chi yn aelodau, yn ymwelwyr a chyfeillion. It's lovely to see you all, especially our visitors from Australia. Croeso, welcome. And I believe this is your last official engagement of your tour. And you've had a lovely time, but I'm sure you are tired by now, but hopefully not without energy for the next hour at least. And then you can relax. But lovely to see you. And as was mentioned last night, we don't talk about what happened last Sunday, but I'll come to that again. It was lovely to see you as well on the pitch last Sunday, but there we are. Croeso cynnes i chi gyd. A fe unwn ni, hopefully you can all see at least one between two. We're singing from the Gymanfa Ganu programs this morning. And also, hopefully, that everyone can see at least one between two of the reading that I'll be reading in Welsh following our opening hymn. Felly, ein hemyn agoriadol, yr ail emyn yn yr rhaglen, Bro Aber, o tyred i'n gwaredu Iesu da, fel cynt y daethost ar dy newydd wedd, a'r drysau ynghau at raid anofnus bla, a'i cadarnhau yn nerthol air dy hedd. Llefara dy dangnefedd yma nawr, a dangos i ni greithiau d'aberth mawr, yr ail emyn. Well, Ddaw'r darlleniad y bore yma o'r Efengyl yn ôl Matthew, the Gospel according to Matthew, chapter 7, and I don't have to tell you this morning, hopefully, where the page number in the Bible is, because hopefully you can all see a reading, at least one between two. Matthew's Gospel, chapter 7, verses 15 to 29. Ar dair adran fach yna, adnabod coeden wrth ei ffrwyth, nid adnabûm erioed mohonoch, ar ddwy sylfaen. Felly, gochelwch rhag gau broffwydi, sy'n dod atoch yng ngwisg defaid, ond sydd o'i mewn yn fleiddiaid rheibus. Wrth ei ffrwythau ar adnabyddwch, a'i adnabyddwch hwy. Ai oddi ar ddraen y mae casglu grawnwin, neu oddi ar ysgall ffigys? Felly y mae pob coeden dda yn dwyn ffrwyth da, a choeden wael yn dwyn ffrwyth drwg. Ni all coeden dda ddwyn ffrwyth drwg, na choeden wael ffrwyth da. Y mae pob coeden nad yw'n dwyn ffrwyth da yn cael ei thorri lawr a'i bwrw i'r tân. Felly, wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwy. Nid pawb sy'n dweud wrthyf arglwydd, arglwydd, fydd yn mynd i mewn i deyrnas nefoedd, ond y sawl sy'n gwneud ewyllys fy nhad, yr hwn sydd yn y nefoedd. Bydd llawer yn dweud wrthyf yn y dydd hwnnw, arglwydd, arglwydd, oni fuom yn proffwydo yn dy enw di, ac yn dy enw di yn bwrw allan gythreuliaid, ac yn dy enw di yn cyflawni gwyrthiau lawer. Ac yna dywedaf wrthynt yn eu hwynebau, nid adnabûm erioed mohonoch, ewch ymaith oddi wrthyf chwi ddrwg weithredwyr. Pob un felly sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof ac yn ei gwneud, fe'i cyffelybu'r un call a adeiladodd ei dŷ ar y graig. Disgynnodd y glaw a daeth y llifogydd, a chwythoedd y gwyntoedd a tharw yn erbyn y tŷ hwnnw. Ond ni syrthiodd, am ei fod wedi ei sylfaenu ar y graig. A phob un sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddof, a heb ei gwneud, fe'i cyffelybu'r i un ffôl adeiladodd ei dŷ ar y tywod. A disgynnodd y glaw, a daeth y llifogydd, a chwythoedd y gwyntoedd, a tharw yn erbyn y tŷ hwnnw, ac fe syrthiodd, a dirfawr oedd ei gwymp. Pan orffennodd Iesu lefaru'r geiriau hyn, synnodd y tyrfaoedd at yr hyn yr oedd yn ei ddysgu, oherwydd yr oedd yn ei dysgu fel un ag awdurdod ganddo, ac nid fel ei hysgrifenyddion. Ychwaneged Duw ei fendith at y darllen a'r gwrando hefyd o'i air. And we look forward now to the first item from the Mornington Welsh Ladies Choir. Diolch yn fawr. Thank you very much. Wel, diolch yn fawr, Tom and the choir and to Mair for accompanying, and we look forward to your to the next item a little further on in the service. But we'll join together now in our second hymn, hymn number 3, Rhif 3. Dyrchafer enw Iesu ci gan seintiau is yn en, a holl aneirif luoedd nef, coronwch ef yn ben. Rhif y trydydd. Felly, cyfle i ni nawr i droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddiw. Arglwydd ein Duw, awdur a pherffeithydd ein ffydd. Wrth i ni ddod ger dy fron di unwaith eto y bore yma mewn gweddi, i ni'n diolch i ti am y cyfle i wneud ac am y fraint o cael gwneud. Ac i ni'n diolch i ti o'r newydd am y rhodd fwyaf a gawsom erioed, a hynny ym mherson dy fab Iesu Grist. Diolch o Dad nefol am anfon Crist i'n byd, a gadael dy ysbryd glân i'n harwain ni o hyd. The Word was made flesh, as we read in John's Gospel, and dwelt among us, and we thank you anew this morning that Jesus came into our world and and lived amongst us, and that we today are able to see his glory as the only begotten of the Father, full of grace and truth. Cofiwn am y waredigaeth yna, y waredigaeth a ddaeth i'n rhan ni yn nyfodiad Iesu Grist i'n byd. Diolchwn am ei fywyd e, a'i esiampl i ni fel patrwm byw i'n bywydau ni. Diolch am ei eiriau graslon a chariadlon, a'i waith yn dysgu a phregethu, yn iachau y cleifion, yn rhoi gobaith i'r di-obaith, nerth i'r gweiniaid a bywyd i'r meirw. Ond yn fwy na hyn oll, o Arglwydd, rhyfeddwn a diolchwn am ei gariad yn ymestyn tuag atom ni ar Galfaria, fel y byddwn ni yn cofio yn yr oedfa gymun heno. O gariad anfeidrol ei faint, fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint. Loving and living God, you have called us all to be your people. And through your love and mercy, you have welcomed us into your church, your family, united as one in the body of Christ. And by faith we have become members of the one body, of the one church in Christ. And teach us anew now through this service today that we belong together. We thank you for that great Christian community worldwide. And we thank you for our friends here from Australia today. Help us now, we pray, through the love and service we offer to you and to the world, to show us what a membership of your church on earth really means. Help us now to be your people together here in this place and worldwide. Deisyfwn am dy fendith ar yr oedfa newydd hon. Ac i ni am deimlo dy bresenoldeb yn fyw ac yn real yn ein plith ni y bore yma. Ac wrth ddeisyf am dy fendith arno ni, fe gofiwn ni am eraill hefyd, fel y byddwn ni yn reddfol i ni wneud ym mhob oedfa. We think of so many in need this morning. Some of our family of faith here at Eglwys Gymraeg Canol Llundain. And I'm sure we all have individuals and places and people that we wish to bring before the throne of grace now in prayer. I ni meddwl am yr aelodau hynny o deulu'r ffydd yma nawr sydd yn profi afiechyd. Bydd gyda nhw yn gefn ac yn gymorth, ac yn gymorth hawdd dy gael mewn cyfyngder. Bydd gyda ni felly wrth i ni osod ein hunain yn dy law, ac i ni'n gweddio ar i ti ein harwain a'n cyfarwyddo ni ym mhob peth. Ac i ni'n gweddio am adfywiad o'r Ysbryd Glân yn ein plith ni fel eglwys, fel y profwn ni o ddylanwadau'r Ysbryd a'i effeithiau dwyfol arnom ni gyd, fel y teimlwn rym dy anorchfygol ras. Defnyddia ni felly. Defnyddia ni oll i ddibenion mawrion di dy hun, a mae'n bod yn dod ac yn gofyn y cyfan nid yn ein haeddiant ni ein hunain, ond yn haeddiant ein Harglwydd a'n Iachawdwr, Iesu Grist. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, wneler dy ewyllys. Wel, croeso cynnes iawn i bawb yn aelodau, yn gyfeillion ac yn ymwelwyr o bell ac agos i'n hoedfa y bore yma. A very warm welcome to members, friends and visitors from near and far to our service this morning. Ac wrth gwrs croeso arbennig i'n côr gwadd o ben draw'r byd, sef Côr Merched Cymraeg Penrhyn Mornington. A special welcome to our guest choir from Melbourne, Victoria, Australia, the Mornington Peninsula Welsh Ladies Choir and their musical director, Tom Buchanan. We're just coming to the end of a grand singing tour of Wales, I understand, including performing in St David's Cathedral, singing with Côr Rhuthun and Robert Arwyn, also with Rhys Meirion, and as well as a joint concert last night in Capel y Borough. We're so pleased and grateful that you still managed to be here this morning in fine voice. A diolch yn fawr iawn i chi. Looking forward to hearing more from you later in the service. A ni'n ddiolchgar i Rob am ei arweiniad ac i Manon am ei chyfeiliant wrth yr organ bore yma. Bydd cylch trafod Beibledd am hanner awr di pedwar ac oedfa gymun am 6 heno. To follow this evening's service, the popular Chapel Curry Club will dine at Gopal's Indian Restaurant at 12 Bateman Street, Soho. So that's this evening after the 6 o'clock service. Sul nesa, Hydref yr 8fed, October the 8th, cynhelir ein hoedfa ddiolchgarwch a chroeso i'r ddinas. A rwy'n falch i ddeall i weud y bydd Côr Llundain cyfrannu i'r oedfa. Felly dewch a'ch cyfeillion gyda chi. A fel y soniodd ein gweinidog, byddwn yn gwneud casgliad arbennig tuag at y trychinebau enbyd yn Libya a Morocco. Sul nesaf. A wedyn bydd lluniaeth ysgafn ar gael yn yr oedfa, ar ôl yr oedfa yn y neuadd. So that's next Sunday. It will be a Thanksgiving service with Côr Llundain performing and a special collection being made for the disasters in Libya and Morocco. Dydd Mercher, fel arfer am hanner dydd, cynhelir oedfa ganol wythnos yn y neuadd islaw gyda the a chyfle i gymdeithasu i ddilyn. Dyddiad i'w gofio, a date to remember, a quiz night in the hall below to raise funds for St Mungo's. That's Friday evening, October the 13th at 7 o'clock. The doors open at 6:30 for 7. Tickets are £10, which includes a snack. So please bring your friends to form a table and also some cash for donations for drinks. Un y cyhoeddiad arall, dydd Sadwrn nesaf, sef Hydref y 7fed, am 2 o'r gloch, bydd cyfarfod agoriadol Cymdeithas Maldwyn, gyda chyngerdd gan Alice Hughes, y Delynores Frenhinol, gyda the i ddilyn. So that's the Montgomeryshire Society's presidential reception next Saturday, October the 7th at 2 o'clock, with Alice Hughes, the official royal harpist, in concert, and tea to follow. Mae croeso i bawb. You don't have to be a member of the Montgomery Society. And there's a poster in the lobby for more information. Felly, cofiwch ddod lawr i'r neuadd i cael te neu goffi a sgwrs ar ôl yr oedfa. Do come down to the hall for tea and a chat after the service. Ac yn awr fe ddawn o amgylch i dderbyn eich rhoddion. And now we'll come round to receive your gifts. Diolch yn fawr. Yeah. Ein roddion a ddygwn i ti Arglwydd Iôr, a diolch am dderbyn yn gyson o'dd stôr. Yn llawen y gnawn ein hadduned ynghyd, i ddwyn ein tystiolaeth i ti yn y byd. Amen. And as I welcome the choir back to the front here to perform to us again, if I could mention, please don't take the programs away with you, especially to Australia, because if you all take a program today, we won't have any to give out in the Gymanfa. So please leave the programs in the seats. Perhaps you could take one or two for a little momentum, but memento, but leave the most if you would. But thanks to Tom and the choir, welcome you back. Diolch yn fawr. We're going to sing two pieces for you. First in Welsh, we're going to sing Darchebu Ar Fi, which I'm sure a lot of you will know. And then we're going to sing a spiritual for you, which is called No Ways Tired, and written by the American composer, probably the most prolific writer of gospel and spiritual choral music at the moment, Rollo Dilworth. So this is Darchebu Ar Fi and No Ways Tired. Well, thanks again to Tom and the choir. There we are. You finished your tour on a hallelujah. Very good. Excellent. And we all wish you a safe journey back, and please come and visit and come and see us again. And hopefully I might well be, I don't know, back in Melbourne again sometime in the future. Had many happy memories. 7 times, I think, I've been there to conduct the Gymanfa in Melbourne. So I might well be back sometime. Lovely to see you all. And we sing together before a brief message this morning. Number 10, rhif 10, o anfon di'r ysbryd glân yn enw Iesu mawr, a'i weithrediadau megis tân o deued ef i lawr, rhif y 10fed. Y mae pob coeden nad yw'n dwyn ffrwyth yn cael ei thorri lawr, a'i bwrw i'r tân. Felly, wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwy. Every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. Thus, you will recognize them by their fruits. Now, I'm sure every one of you who lives in this country, I don't know whether our friends have been following the news in this country as you've been here, I'm sure you've seen in the past week of that iconic Sycamore Gap tree that has been mindlessly and stupidly cut down by apparently a 16-year-old youth. Now, dwi ddim yn gwybod beth ath dros y boi, and without, of course, condemning completely, I don't know, I haven't heard anything about this individual, perhaps, you never know, he might have severe, severe psychological or emotional problems, we don't know. But it does seem like a mindless act of vandalism, doesn't it? Ond nid coeden wael oedd honno ddim yn haeddu cael ei thorri lawr, yn doedd? That particular tree didn't deserve to be cut down and thrown into the fire, as we read in the verse, which is our text this morning. But I'd like us to consider this verse for a short while as we prepare the way, as it were, for Harvest Festival. Mae nifer o eglwysi wedi yn barod dathlu diolchgarwch. O'n i yn Penclawdd, o'n i wastod yn dathlu Sul ola Medi. Wedyn ni rai Sul cynta Hydre, a fel glywch chi, byddwn ni yn dathlu nawr y Sul nesa. We'll be celebrating Harvest Thanksgiving next Sunday morning, and in considering these words as a little preparation, as it were, for Harvest Thanksgiving, "Wrth eu ffrwythau yr adnabyddwch hwy." You will recognize them by their fruits. And I'd like to invite you to consider for a short while, how do other people know if you're a Christian or no? Mae yna stori am fachgen ifanc. The story goes of a young boy. He'd been eating apples. And some of them have started to go off a little bit. And like many young children, of course, they've got to experience something. They've got to eat something that's gone off before they learn not to do it again, don't they? First hand experience. And when he was asked how he knew the apples were rotten, he said, "Well, I've got inside information. I've got inside information." Ie, yeah, roedd rhywbeth tu fewn iddo fe wedi dweutho fe bod wedi, wedi bita'r afalau na wedi pwdru. And we should also have some inside information, an internal feeling about our relationship as well with God and Jesus Christ. And also the ripeness or the rottenness, as the case may be, of the fruits which we bear. The fruits that we bear as professing Christians in the world. Nawr, mae'n un peth i dderbyn gwybodaeth mewnol fel petai. Ond sut, sut mae'r byd tu allan fyna? Sut mae'r byd tu allan yn gwybod ein bod ni yn Gristnogion? How is the world to know, the people out there who have passed this morning? How are they to know if we belong to Christ or no? Now, some people in life will, they'll wear a tie or a lapel badge, won't they, in order to show that they belong to a certain club or organization. Some will wear their favourite sporting team's kit. I promised I wouldn't mention last Sunday as well, but I will in passing. To say their particular rugby club, now, which can cost a small fortune if you want to be the follower of fashion and have this year's kit, as all the youngsters will want. It can cost the parents a small fortune. A chi'mod, mae'r Cristnogion hefyd yn gallu gwisgo arwyddion o'i ffydd, on'd nhw? Mae rai yn gwisgo, chi wedi gweld y bathodyn siap pysgodyn yna. Ie, yeah, Cristion, i ddynodi bod rhywun yn Gristion. Ond wrth gwrs, arwyddion allanol yw'r rheini i gyd. Because when you think of it, an outward show, yes, it is nice to know that if somebody is a Christian or no, but an outward show is of no great significance whatsoever because it's what's inside that counts. That's the thing. What's inside. Because I could parade up and down Oxford Street this morning carrying a placard saying that I'm the most devout and faithful Christian, but that doesn't prove anything really. That's an outward show. What about inside? Os yw'r peth iawn gyda chi tu fewn, bydd yn siŵr o amlygu ei hunan i bawb wedyn ni yn y pen draw, rhyw ffordd neu gilydd. The apostles were living out their Christian lives daily, and the world could see and they could say, as we read further on in the book of Acts, "We took note of them." They said, "We took note of them that they had been with Jesus." Oeddi pobl yn gallu dweud amdano ni, gwedwch? Maen nhw wedi bod gyda Iesu. Will the people you meet after this service or during the coming weeks when you return to Australia be able to say of you and me, "They have been with Jesus"? Although I fall far, far short of the mark on many occasions, as we all do. We're only human. I hope that others may know sometimes at least that I've been in the company of Jesus. Felly, sut mae bobl eraill yn gwybod ein bod ni'n Gristnogion? Very, very briefly this morning, just a few thoughts. Yn gyntaf, gall bobl gwybod eich bod yn Gristion wrth eich agwedd tuag at bobl eraill, i ddechrau. Your attitude to other people. That's how some will know if you're a Christian or not. And there is really just one attitude for the Christian to have, and that's the attitude of love. Love, compassion and reconciliation. Nawr, haws dweud na gwneud. That's my get out of jail card every time I preach. It's easier said than done. Easier said than done. Do you know, there are some people in life, I'm sure, that we have great difficulty in even liking, leave alone loving. Let's be honest with each other this morning. Ond ych chi'n cofio geiriau Iesu ei hun? The words of Jesus himself in the Gospel of John: "By this shall all men know that you are my disciples, if you have love for one another." The Spirit of God, it simply doesn't work in an atmosphere of hate. It can't. It's impossible to work in an atmosphere of hatred. And I believe that one reason the world has such a poor conception of Christianity and Christians in general is because we as Christians sometimes show so little love toward each other and to other people. Not all the time, of course. But very often we don't manifest this Spirit of Christ in our own lives. "By this shall all men know" os oes gennych gariad tuag at eich gilydd. Odyn ni'n Gristnogion? Mae'n anodd iawn ar brydiau, yn dyw? Mae'n anodd i wneud. Ond rhaid ceisio meithrin yr agwedd yma. Yr agwedd o gariad, o thosturi a goddefgarwch tuag at ein gilydd. Ac yn ail, secondly, others may know that you are a Christian by simply your attitude to Christ's church on earth. Fe garodd Iesu Grist ei eglwys yn angerddol, cofiwch, a roddodd ei fywyd drosti. If we love Jesus, we love Jesus' church on earth, for which he died. We'll want to worship, we'll want to come to chapel and to church. Now, I can say honestly, I can say in all honesty, with hand on heart, that I've never had any trouble in worshipping. From childhood, Sunday school, youngster, even through college years, it's never been a problem for me to go to chapel. Now, I realize that some do find it problematic. And for a whole host of different reasons, they may start to question, to doubt, and even lose their faith. Perhaps they had faith at one time. Some terrible personal tragedies sometimes come our way, don't they? Bereavement can test the strongest of Christian believers. And as I mentioned, can even lose their faith completely. Ond chi'mod, os yw rhywun yn Gristion, bydden nhw'n awyddus i glywed neges yr efengyl, beth bynnag yw'r achlysuron a'r sefyllfaoedd. Bydden nhw'n chwilio am gymdeithas bobl eraill o'r un gred a'r farn. And this is where I do disagree slightly with people who say, "Oh, well, it's possible to be a Christian without going to church. Or I don't need to go to church to be a Christian." Well, I'd say this: it's certainly possible to live a good life, obviously, yes, full of Christian virtues and values without going to church. That's perfectly, obviously possible. But Christians will always seek out the company of other Christians and want to hear the gospel and to share the society, the koinonia, the fellowship of like-minded people. I'm so fond of the story that Ogwen Adams, the people here from London will know and remember dearly Ogwen Adams. Of her first Sunday, she arrived in the 50s as a teacher. And she'd arranged, they didn't have a phone back home in Cardiganshire, outside Cardigan in their family farm, but she'd arranged at 6 o'clock to to phone the nearest farm to say that she'd arrived in London safely. And she phoned her mother and said, I've arrived here safely and I've gone and I've found the chapel. I know where Castle Street is for tomorrow morning. And her mother was pleased. She said, well, very good, Ogwen, da iawn chi. But what about the school where you're starting to teach on Monday morning? Well, I don't know, but I found the chapel. I'm all right for tomorrow. And she said, well, I'll find out in chapel where the school was. And she did. But she had her priorities right, do fe? Chwilio am foddion gras i ddechrau. A fe ddath popeth arall, syrthiodd i'w lle. Oedd wedi gael ei blaenoriaethau'n iawn. Yeah? And thirdly, finally, this morning, others may know that you're Christians by your fruits, like the tree. You remember the words of the text, wrth eu ffrwythau yr adnabyddwch hwy. You will recognize them by their fruits. The world is looking at us. It always looks at us as Christians. Do they see Christian fruits coming out of our lives? You remember the list of the fruits of the Spirit? Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and the last, can you remember? Perhaps the most difficult of all, self-control. Self-control. And you know, our churches and chapels, I would say, would be full to bursting if everyone who professed to be a Christian, me included, would begin to live like Christ every day. Os ydym ni yn awyddus o ddifri i dyfu fel Cristnogion, mae angen i ni dyfu ac i aeddfedu yn y ffrwythau yma, yn ein gwasanaeth i Grist. Does the world know that you are a Christian or not? Os ydy chi'n cerdded yr hewl nawr bore yma, bydde bobl yn gallu pwyntio bys a gweud, dyna chi Gristion. Do you have a Christian attitude to others? Do you have a Christian attitude toward his church? Are you bearing Christian fruits in your lives? Let's pray to God this morning and every morning for him to help us live our lives so that others will know that we're Christians and that we've been in the company of Jesus. A hynny er gogoniant i'w enw. Amen. And we sing together to conclude our morning service. Rhif 9, number 9. Ac yn addas iawn ar gyfer y cynhaeaf. Iôr y nef ymwel ar ddaear, edrych ar y maes y byd, byd y greaist, gofiaist, geraist, brynaist yn yr aberth drud, anfon arglwydd, weithwyr i'r cynhaeaf mawr. Rhif 9. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Gollwng ni yn awr, O Dad nefol, o dan dy fendith gyfoethog. A bydded i ras ein Harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân i aros gyda ni ac i weithio ynom ni a thrwom ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.